Ko le peke o ho whangate ngai whatapu ko tau peutu tau whaki atu o me whaleni. Kai atamo ke whakahokanga tonu atu me pahu. Me he api no whaanga ko ia o e Eik Minista ku e potunga o e ki muri. Pea mo e takmamata ko Fekita Utoikamanu. Ai whakamatala hanga tonu ko e ni whilawei pea mo e o wau mo e polokalama. Makehe i he ahoni. Ko e aho uloaki eni o Sanuari o e wanoa uowa tau fo ou. Ka ko e aho pe o e whawhetai mo e whamalo. Ko hiko e tāke kina mo e ofa a e otua. O tau ausia he ngahi ta whaaki hono kotoa pe. Pea hange ko ia kua ngona i he ngahi waatu whaki o ngongo mo whakamatala. Ai ia e puleanga fo ou. Pea mo e Eik pale mia fo ou. Pea iai mo e kabineti fo ou. Pea ko e fia anga i he fiafi o e ahoni. Ko e kawatu a e whae. Ka ko e tōtaha o kumohu i he tale niti kua whaaki i he otua. Whakanau i e ilo pea mo e poto. Ma tau mo e ngahi tau kei ngā ue. Ka ke tokoni. Ki he whanonga ku whai e he puleanga Tonga. Tau te whitu no toka ngai kina o e waanga ue ko ia ki muri. Pea kawai a Fekitamoeloa Utoikamanu. Pea ke kai ke sola ki ai a Tonga. E nai to o whatongia pe i e kuohiri. I e potunga ue ki muri. Ka umaafoki a hoko ko e pulenga ue pako CEO i e potunga ue takmamata. Ki mua pēne hoko atu ki e kautanga i puleanga whatataha o mamani. I e tau e whā ko tau situa me iai. Pea kakato ai taimi ngā ue ko ia o whoki mai ki tongani. Pea i he whakotuu o e kabineti fo ou ki e puleanga fo ou. I he eiki pale mia huakawa me liku. Pea whiri atuai a Fekitamoeloa Utoikamanu. Kene kau i he kabineti ko ia. Ai Eik pale mia ke toka ngai kina ngai tawhaaki hono kotoa pe i e puleanga o ene awhio tamatui ko tupau ono kai umaafo ke ngahi to o whatongia pa koe whiawhio e ahoni o whakahoko ai ka koe o wau lotu pe mo e whawheta i ai whamiri pia mo e whiawhia mo e tuku koloria ke otua makatuunga pe he koe ngahi whatongia hono kotoa pe ka ke langi ia kotoa pe ai otua. Wai pe ngā hiwa talitali me he whetu o ngingila ki mua pe hoko atu ki he polokalama. Aia ko whai hono ki he whiawhio e ahoni. Ko e whakatau kei o e polokalama e whahoko ia e keuri pasina la waki. Pea ko e konga ulake e polokalama ko e lotu whawhetai. Pea o ke ai pe ngā hihiwa pea mo e rea whawheiloaki mo e lotu o Tongatapu i ko ia o e polokalama e whahoko ia e whaiwhekau Elisabeta tuitupou. Hoko atu ai ki he ui ki he hau pe ko e worship makehe tatakia e Chesi Prema mo e sisu ko e whetu ungingila. Ki ai pea mo e lotu o whawhetai whahoko e Tongatapu ai ni mei tolu i ai mga wholofola e lau. Pea pe foki pea moe ngahi whatongia ke te tau hoko atu ai. Kai ke uli la waki hoko atu me polokalama. Ko tui koe ne lawa pe tau ki fo i hiwa e tam he tau kau hiwa, tau kamata lewa e tau polokalama. Malo. For unto us a child is born, for unto us a son is given. And the government will be on his shoulders, and he will be called the Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and the Prince of Peace. Amen. O te motokanga mamai kia mea taha, ka whahata mo ngai hori ki o tua i e lotu malota mua ue whawhawheta.
Kau whamaloa pito ko ngā koe tawa mai mo meniti koen. Ke kamata ya lotu whakawhetai. Ko hinga pe koe tā puaki ke ki loto whare koen. Ki mua ko kore ke whawhi at mua ai. Eik minister whanofo whiri. Kata ki Fekitamoeloa mhohoa ka mo me mai mo ke. Ka mai tuko ame. Kata ki mai Fekitamoeloa ka mai so siwa. Mo me anga. Ka ko fe ho e ke apia vika vahai. Tau ki pas mai moa. Ta poaki makehe Póulivaʻati. Tuku he na Tongatapu ki he tu i o langi. Ka koe ope, koe ao niu, ka koe tau tamai o ki he vani. O kune o mai ho tau tuha mo e tau whiunga, o whahinga e tangata i mama. Whatapu atu, po ahame, i ka wahai. Mahe uri ka mai hou eiki. Pehea whakatapu makehe. Kia Fekitamoeloa Katoa Utoikamanu ki tau ki paspasi mai mo ki ai. Koe uhinga ia o tau whakatahataha mai ai ki Póulivaʻati he whia whakakoloa koe ni. Whapaapa mai whatapu atu ke purea ko sia tautai. Whai whekau tari ai ni mei tōru. Whai whekau te vita tapu eluelu. Whai whekau pensiman Tonga koe si kau whai whekau eni oku nau tau ahia o e api ko Póulivaʻati tuku ke he foki ai ki tangata ia ni he foi one oku he ni ma pe ia te he ai whakapapa ma ke whai whekau peta kau ma whai whekau sami Jessica ma aki mautolo me he tau ngahi polkalama te tungingila. Tu pe moa ke lima ai whakatulo mo e tala whakapapa ki he whamili hono kotoa ai maheni ai kupwhe kawaki kotoa pe ko moulava mai ki Póulivaʻati ko i kai te aha uhinga ko ke kaunga whawhetai pe ko uhinga ko tā puaki ko tō ke he loto whare masiva koen tari rerei kotoa ki mautolu e tamai o e whamili so siwa utoikamanu e pehe Kia lau whiritonga mo e whanau mo mere tupou kai mā a vika wahai. Tau paspasi katoa ko e whiawhenia o e fia te le whawheka. Pe tala mo ka pui he ngahi tala malo e whakatulou pe whakaao atu he ngahi tuunga kotoa pe o kutau iai. Pe ko e taku pe o e whawheta i ko e whanau kotoa ki tau tōla e tamai he vani. Ka whai ai fia. Ka kore ke huwhanga tuai. Ki ngahi tāpua ki o tau mau kai kamata. E kai ki o toi whakaloloa. Kai tuku pe mua ke tau kamata e polo kalamani. Aki e tau tukuana e whange maari ke whai whikau ke o mai ai o wau. Uluaki o e polo kalama. Kai konga uluaki o e lotu whakawheta i. Ka whi loaki a tuia. Whai whikau Elisabeta tu i tupou. Hoko ato e proklama mo na whakaptāpui o e whiawhiko e ni pia tau toke hoko ato. Malo. Ki mua pe ke tau whakatāpui e whiohi anga baong onga e whiawhini he lotu. Ko whaamu pe ke kamata ak pe ki ves folofola ko e ni pia whai e tau lotu. O pe se misi wahaurak ves taha fitu. He koi whoaki lelei kotoa pe, koi whoaki hau kotoa pe, o me he tamai ia ka koe māmā ia. Pe kai kai ha ata feto o aki pe koe whiriuri o aki. Ko kore atu, ke gangalelei he whetu ke me ai, ke tauhangi he ki he lotu. A pāta mai ok mau whamalo mo whakawheta i ke he awhiona i he whiawhini.
O tau pe a fiona pa moe whakamalo, pa moe whakatapui, o whiohi anga maonga, o kuhinga i he mau i he kere kere e kini he whiawhini. He wakai o whai mea lahi ai a fiona. He wakai o whoaki mea lelei lahi ai a fiona. Pe aku hao ho whoaki, pe aku mau whakamaoni ki ai me ho wholofola, he wakai o kai keha ata whetoa aki, pe wheriri waki e whoaki ai a fiona. O mau heni he whiawhini, mau whakamalo ko hinga ko whakatau mua mo e kaweinga ku hinga e mau iheni. He wakai o kai ke puri pe unga ia me he fofonga ofa e a fiona. Mau whakamaoni ki ai o mau re whakataha me ngai sāme, o ku tolonga ta ngata ho alo ofa. Pe o ke whakatolonga mai ho mau ngahi aho pe whakatau lama mai, ke mau wao mai ke he whias peheni, koe uhinga pe mau katoanga ke mau lotu whakawhetai. O ku hinga pe mau iheni ke mau whetakoni aki, i he ngahi lea whakaloto lahi, lea ai whakamanu ia, lea ai whakatau kei, he koe lea koe o mau lea ake wholofola ai a fiona hai wheitu te mau iai, tala mai koe lea te mau lea aki o mau tui ki ai, pe ai whakahoko pe ai a fiona whakatatau ki o whinangalo. Whakatapui ke te koe mau whiohi he whiawhini. Koe polakalama katoa pe te mau whou hatu ai, o mau matua tokanga o pito me te whito ho mau loto, ke mau mau e kaweinga pe moe tau mua ai loto whare e whamiri koe ni he whiawhini, ke matua ki hiri o pe a maalunga taha pe ai a fiona. O ke mau i heni ki mau tolu ke mau whakawiki viki ki a te koe. O ke mau i heni ki mau tolu ke hiki ho wha ke maalunga taha pe. O ke mau i heni ki mau tolu ke o atu ho tau, koe hiva, koe whamalo, koe wholofola, pe mau fia, koe mau amanake ngahi lea, whakaloto lahi me kau talo eiki, koe whakanofo i he polo kalama, ke o mea rea whakaloto lahi mo e lotu tāpuaki, ma kehe ma eiki ministao e fiafi koe ni, o mau lea katoa pe he whiawhini, o mau whaitangane loto toa, he koe lau maari e maoni oni o siho wau kia teki mau tolu, katoa e whakataha angani, pe koe mau lotuia ke tawhe pe ia me he ulu pe hao ke kapa e kofu, pe mau whaki he whiawhini, o mau whamoni pe, he wakai o ke he nene whakataha anga, o mau iloi pe mau whamoni ki ai, koe lau maari o siho wau aku ngau he ne whaunga. E o tua, o matua tokanga o pito ho mau loto, ke mau whakatoki lalo lalo ni ma mafi mo ngau e fiafko ni, ke a au pe whakaapa-apa, ke a au pe ngeia, ke a au pe langlangi mo whamalo, he koe o tua koe e whamiri o eik minista, koe o tua Tonga, ka koe o tua whare tupo mo hou eiki, ko ho mau o tua, pe au tau pe a whena mo whakaapa-apa, si suka isi, ka koe pe ko ho mau whamo ui. Amen. Amen. E painga maari e koe ni he kai ke toi whakaloloa, whamaloa te whainga maari e kau hiva ko si suka whetungi ngila, ke nau tataki atua hiva ke whai ake tau whawheta i mo tau whamalo, pe peheka ngai hiva whakahiki o tua, pe tau toki hoko atuai, malo o pita tua o whai. Koe whatoria nei om te te au ki u tataki hunga whakawhetai. Ko kore pege mō mea ki o lunga. Ke tau hu ko tau o tua. Koe ahon ke tau fie ai. Ke tau whawhetai ka si hova koe o tua Isleli. Koe o tua ia Tonga. O o e si hova e maalunga, mo e malohi, mo e naunau, mo e ikuna, pea mo e mafi. He o ai mea kotoa pe o ku ilangi mo mamani. O ai pure anga. Pea koe ulu koe i he mea kotoa pe. O kia te koe ai koloa mo i ongo lahi. Pea ku ke pule ki he mea kotoa pe. Pea ku iho nima ai malohi mo e mawhai. Pea ku iho nima ai whaahake a ki. Pea mo e fuaki mo e malohi ki he mea kotoa pe. Hallelujah. Kole ke whanau ke tataki tau tolu. Ake ngā hiva whakawheta. Whawheta. Mai ke tau tu whakataha, fia ke o tua. Koe a hoi ma papa, ma fia. Katoa mai asi o eiki, ke tau iwa fia. Ke tau hive ma fia. Hive ma fia. Hive ma fia.
basi fia fia. Póulivaʻati ai a lo'o fa'asiova. Kua whai makui he aho kotoa. Euta ai ha'a pe isaione. Ke whakameite aki a siova salome. Póulivaʻati ai a lo'o fa'asiova. Kua whai makui he aho kotoa. Euta ai ha'a pe isaione. Ke whakameite aki a siova salome. Basi homouniva. Tamboi ngahi mele ke momali. Hike toe mama fia fia. Tauangelo se la fi hosite. Io ede omo ete alu ete le a oe mate. Ua tolu e sameika i te mana vahe. Ke kopu malohi o uha umesi ova. Ke koia kupule au ni ue mea kotoa. Basi homouniva. Tamboi ngahi mele ke momali. Hike toe mama fia fia. Tauangelo se la fi hosite. Uhono ngahi matapa. Mua whakawhetai. Uhono ngahi lotoa. Mono iwai. Io mosani pemu a asihova. Okutai no tape atuma uene alofa. Basi homouniva. Tamboi ngahi mele ke momali. Hike toe mama fia fia. Tauangelo se la fi hosite. Oi mafi oi otua. Ikai whakatataua. Ka okufu mama fa. Mama anoa peia. Toholo i mata. Miliu pe fia fia. Ikai hawai vai. Ikai hari ekina. Ia kotua okulahi. Koe mafi. Koe aho fia. Koe aho fia fia. Koe aho tawataina. Koe aho whakamelino. Koe aho tukulolo. Kake kalele. Kake kasio. Kake kame. E koe mafi. Koe aho fia. Koe aho fia fia. Koe aho tawataina. Koe aho whakamelino. Koe aho tukulolo. Kake kalele. Kake kasio. Kake kame. E koe mafi. Koe uapa. Koe uapa eiki. Koe tawa malohi. E auki ai. An maoni oi. Koe uapa eiki. Koe tawa malohi. E auki ai. An maoni oi. Ke monuia peo no huafa. Ke monuia peo no huafa. Ke monuia
Hallelujah, susu. Fekita informalo ke otuaye, ponke tiaftoen. Fekita ke te koe eik, ko koe pule, ko koe aoniu. Ko koe ke lahi mo ke malunga. E puno pe vete lelo, to tako to pe mamandi e malunga, pe maulalo. Ko si hova gulahi, ko koe koe eiki, ke aoniu, ko koe koe tui. Fekita ke hoa famaniani. O tau, pa mo si hova ngai kau tau. Que tau whawhetai mo tau whamalo ke te ia. Whawhetai ke te koe eik. Koe ahane whawhetai, koe ahane whamalo. Ko si hova ngai kau tau o kune ikuna. O mau ikuna koe iako koe. O mau ikuna koe iako e awhiona. Whawhetai ha mau lau maari e ke awhiona. Moia ko toa peo ke te mau tolu. Whawhetai ko wa whamano ni. O laia si hova ngai kau tau. O tau pa mo ia whamalo. Ai ako toa pehe langi mamani hala whanua. Ke whawhetai e ke si hova. Hallelujah. Thank you, Jesus. O kuke
Fatafehi. O tau ma mai afiona ke hiki. Ke malunga taha pe koe sisu. I langi, i mamani, i lolofonua. O kui kai hataha, o kui kai whakatupulotu, o kui kai hatoa i mamani ke kākunga ke te koe. O ku ke lahi mo mafi, o ku ke pule, o ku ke aoniu. Pe aku tau pa mea fiona. Sisu kalaisi ke whakamo ui ke o maulau mari e. Ke awa langi, mo ngeia, mo whakapa, mo aoniu. Ke whalu te kotoa pe a fiona. Koe wafa o sisu kalaisi. Koe a mau eiki, mo mau whamo ui. Emeni, mo kataki o mea hifo. Malolahi koe ngā koe hoko mai pe tau porokalama whawhetai. I taimi koe ni ko lava atua e hu mo e ui ki ai. E tukuange mua e lau e wholofola. Kua ne whili au ke whakahoko atu ia pasta ngā lukaho. Malo. Psalms 18, verses 16 and 19 says, He reached down from on high and took hold of me. He drew me out of deep waters. He rescued me from my powerful enemies, my foes who were too strong for me. They confronted me in the day of my disaster, but the Lord was my support. He took me to a spacious place. He rescued me because He delighted in me. Amen. Hiwa ngati o whakauka te whiawhini. O pehe ano whakaukau kone whiria. Tō lahi pe kakai, maukoloa, kakai e kupoto, kaku whiri pe au he atua. Whatatau ke pokalama, o tau hene i e whiawhini. Ia au tau whamalo ke atua, ko atua au tio mau pe ko tau ngahi loto. Me aku pūri o ke lawa he tangata lau. Ko tua to tape. Pe au gai fia, mo whamalo ke tua. Ko whiri ko ne whai. O hinga e tau hena e fia. Pe ko whampe ho ko ki hiwa ko ni tapu aki. Ia tape whanongo ki ai. Tau kei he whai
hono huafa ke filiau koe palombesi peana ambo hetesi I kaila amata ofi ae malohi o endekelesi e kaku onde filiau Leo, Fekita, e tupuanga e whainga maari e whai e loto whakawhitai. Taha pēhe kau, tangata i whai kau, e loto whare koen, whai kau tari ai, ni mei tō. A koe whakawhitai ia, te uhiki a hoku leo, pe ka hiri ko ia, e whai lewa e loto whakawhitai. Whai kau tari ai, ni mei tō. Ke polokalama makehea I whiawhiko ia o e aoni. Ka koe polokalama whawhitai I e whanofo Fekitamoeloa Utoikamanu. Ko e minista o e potangau I Kimuri mo e potangau e takmamata. 5:19 and 26. Speak to one another with psalms, hymns and songs of the Spirit. Sing to the Lord from your heart and give thanks to him for everything through Jesus Christ our Lord and Savior. Amen. I
Latu whapapala. Po aha me mai hauiki. Ngoi peke mau whamalo lahi atu sasiua Utoikamanu. Ia koe popo lahi. Ko ke whai ki he tu whine koen. O whanonga atu ki Nioake. Ngai whatangia pe pa mo e pe mono nao mo e whakalangi langi. Whoki mai ki tongani. Ke popo lelei pe kia Fekita. Mōni pe ai lau koe apostle o Paula. Woman is the glory of man. Pauku mau salute atu. Mau tōlu e mātua tangata i he hau ngani. Ka wea ko popo ia Fekita ki hau waifi i he tapa katoa pe. Ka koe nao ia e otoa. E mau whawhetai ai ki he otoa. Whai pe mua tau lotu. Heke mau whawhetai pe a whamalo ke a whiana. Hala eke i hala Fatafehi. Me hana mea whai nau lotu. O maoni be o whai mau lotu. Koe mau oku mea i be e hau eik maha Tongatapu le ma Tongani. Oku heni a lope lai u e classmate a Fekita. Yen pe a Alisi ta mo pe a Paula. E fo i tau tangata ko ia. Ke mau o klawe ia Fekita ko ia i pe. Ko ia i pe. Na mau heni pe wike ua pe tolu ko iri. Mau lotua e taono o full maua. Ma mele ana. Na mau i he waterfront. Mau lotua e whamalo atu. Na me aia tu pou aha me. Ko i ako e ako. A mele tu pou. Na mau o te fia. Fia maa te hala whatai. Ka maa eme. Koe Fekita pe mau i loho. Koe Latu pe. Kai kia ha afungi e tā pe koha mau futa. Koe mahalo e mau whanonga e Latu ke te whanonga hale o e tāhine koe. Si maari pe pa mo e tangata. Koe tangata. Nanga o popo i ana maari. O ka kia hao fwoi e a honi. Au tōna e Moimoi ki e tama tui whare wā. Fatafehi tui pere hake ka mā mere naite tu pau mai afu. Mahiwa e whaafo. Fekita e peia. Malo eiki. Tamaina e maheni pea Timote. E ka wāko ia e pureanga Tonga. E awe ki Atalanga. A whia ai tāhine kuini kuin salot tu pohono tōru. E pia no kau whewhine kau ako ko tūna, ko siu. E pia mono kau tangata. Ne ona tas lolo hea. Ai sake flamu e tui. E tuin tu pō. Pena ia e talabo whaafofa. Man me rie ko Timote katoa. Ko tā maene Moimoi ata ataloa. Tā hene kuini ko e whaipeo e pui. E maheni ai. Pei ai e whameri koe. Alo e ko mau ilo pea Póulivaʻati ko mai pe lotu mo hiva. As ngā koe apena e lahi, koe apena e whaafo o wha. O mau whātātaha mai ki ai. E mau whawhetai ai eki.
Koe whamatala ia ki hanga whamiri, mea i pe ia, te pau ahome, hoeiki, mea i pe i tangani. Mea kulawe ki ak mautol, ai tu whine ko eni, ko ia i pe. Koe whalala o tu ape. Koe Minister Foreign Affairs, ko mahen, na maunga au e pe he Foreign Affairs. Nai Minister ai, Pilinis kalau ni aho ko ia tu pautoa. Hono nau, pa monong eia. Ka mau whawhetai. Ko mamani e te lau ako. Na mau ako ko tō pē. Na mau whanga maali e pē ke University Māori. Mea pē mau nonga i Fekita ko ia i pē. Ko whalala o tu ape. E pia no ngata anga, a mau tōlu eni. Ko hono mau ni koe mau whatata mai pia mau tōlu ko hiki mai pia whare lotu ki Póulivaʻati. Mau wanga pia mau tōlu e whetu ngingi la, koe aho, laka maa sisu. E tala atu, mau te wha laka he. O te whai pia laka he. Koe talaki pia lahi, ai awhiana. A mau toa meri e pe mau tō e pule anga wene a whio e mau whawhetai e pare mia ho e minister o e kabineti e tū ngai au nofo e tangata mo e whine ngau e kotoa pe i Tonga hange koe tumu aki e koe tumu ia e a o minister e wiai pe mahono whatangia e mau whawhetai ai Popou ki he pare mia, pia popou ki he ne a whio, ke i Tonga i pia Tonga. E mau whaamu pia mau tōl, ke i whalala o tua Tonga. Pau pe ia uiahana whainga tā, uiahana ngahi pōre. O ku hoko mai, kau mau lotua atu pe ki he a whiana. Meange mai na e, ke hen pia talua. Te mote, kanana ilo pe koe teu e ofine, koe teu maa. Teu pe maa tonga, ko teu pe maa e a whiana. Pea mai na kei mo uia ai o ema. Ka koe teu pe ia, pa mau whawheta i eike. Fuka toanga lotu pe. Eke te ahataha ia. A whiana tō taha pe e whamalo ia mo e whawheta i. Ko koe pena ke o haka Fekita. Koe pe singa taanga ia o mau tauhi. Koe a whiana tō taha pe. Hawhetai o kei lako i whiarerei pia tupou. Kei tonga pia tonga. Nea ngō kukutoa e pulonga. Pekia e kei no lo. Lot maafu ka mau o ati ke a whiana. Halo eiki. Whawhetai o kei pole o pia tonga. Kei wiki sāpate ulaki pia tonga. Kei wiki lotu pia tonga. Ma whawhoki a tai langlangi mo e whawhetai a whiona tō taha pe ia. Wafa peho alo, kalais e na kia ko mai ka mau kalot pe ke mau pehe. Mau ta mai ki he vāne. Tā puha hua, e au maho pūri, whawhina ngāo. Ngai e koe e langi, pe he whok mau mai. Whak mai a honi, a mau mea kai kia nai. Ke whamoi mole mau ngahi ang Hala. Ko mau whamoi mole ki nau tōl fua pe Moimoi. Au na a tō ke ai ai. Whawhi ak mau tō me he whiri. Heo o ai pūri. Moi malo, moi koloria. Moi tai ngāti, pe tai ngāti. Amen. Now we'll go level to the next number. Blessings. Pea whakakata mai te wā. Whawhikau sami mawhile o kaho. A hiri e tau whuhira. Amen. Whamiri tau whiwhia kātoa pē ko lava e tau koe utu e ni te wanoa wo wa ka hoko atu. Amen. Ko worship atata. Hange pe ko mea ne pehe ki ai MC. Ko aho ne whiwhia kai koia.
Today we are blessed to have an opportunity to witness today. Some people say we are even lucky for the type of family we grew up in, and we are lucky for many things we had in life. But John 1:16 says, "For the fullness of his grace, we have all received one blessing after another." Therefore, it's not luck, but God's grace. Amen. While the world looks upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. But thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've got good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and this clothes, there's no new. I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've got good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've got good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me.
tulou. Kore peke u hufanga atu I he tala Fekitamoeloa Katoa kuo osonoa whaki. Whatau kei o whai maak tau tolu. Ka ata mua moe motu atuani. Ke tu ke whakakakato pea whatongia. Pea whaapapalahi au pito. Ki he whotutu polo kalama. Pea moe mea kotoa pe ku whahoko I he api eikini. Api ko Póulivaʻati. Pea kai te ula vei pe koe hahono uhinga ne kau ai hoku hingoa. Kau hange koe lau koe ai hiva. Koe eikipe mane keresi. Pea kai te whaloloa ku whambe u. Lau ai ki potfolfolani. Koe same te au tahaua. Pea ku asi he ves ulaki he ves fitu. Haki whakakaukau mahu inga. O ko lawe pe whakapa-apa. Ke kau whakahaa whaolunga Tonga. Pe ke whaifekau mo kinau tolu kotoa pe kau whaifekau. Pe whakapa-apa tu ke lotu eiki o kwhai he api eikin. Tu pe mua ke huwha ngātu he lotu. Moe wholofola o lau. Sa me te au tahaua ves ulaki ke ves fitu. Mo whamalo ke sihova. O manu ia tangata. O kune manawahe ke sihova. Mo ne fia lahi I ene ngahi whekau. E mālohi hono hako I mamani. Koe tau tangata o anga tonu te nau monu ia. E I hono whare ai koloa mo nau. Pe aku tolonga o ta ngata a ene anga tonu. O kutupu ai mama ki he anga tonu I he pouri. O kuanga ofa ia. Pea fonu I he manawa ofa. Pea maa oni. O kwhaha e tangata angarelei ai ofa. Pea au wha atu. Tene pure ki he ene mea I he poto. Koe mo oni e I kai we ia o lau I kuonga. E ta ngata ai whakamanatu ki he kakai maa oni. E I kai tene manawahe ki he ongo kovi. He kuo mau honoloto I he falala ki a sihova. Koe ki whakaukau o kou whaam ke tuku I he apini. Koe rea na whakaos a ke wholofola nai lau. E kai tene manawahe ki he ongo kovi. He kuo mau honoloto I he ne falala ki a sihova. Whababalahi au pito pea moe kautau kei, pea maheni, pea moe lotu, pea behe ke he wholofola ai otua. Pea au hange koe mea nā ku o mai ke te tau tolu koe hui koe kātoanga fia au tau inasi ai he houa koe ni. Me polo kalama whakawhetai. O hi koe hikuna whakawhetai ke he otua. Kua whainasi ai ke he otua a Fekitamoeloa Katoa Utoikamanu. Pea kou lawe I pea kou tui, e hoko ai ki I pulopulani, pea moe wholofolani, tene hanga o puke tuu ki tau tolu, I he uanoa ua mohono ngahi pore. Koe ngahi aho I mua kuia te tau tolu, o gai ki tau wha ilo ki he lahi, o e ngahi peau, te tau whetau laki pea moia, o te tau pe I he whatongia, whakatamai, whae, whaifekau, koe apostolo, palaofita, koe paresteni, koe paremia, nā moe whatongia mamafa, koe fuesia he minista, pe whakakoloa akia. O kuhanga he ki wholofolani, o ne hulu I mai ka te tau tolu ai tāpuaki mo oni, o a whewhine whalala o tua, pe koha tangata whalala o tua I mamani. Pe o hanga he wholofolani o mai, o hange pe ko ia o kwhaikia ia e tala noa, ki hei kuna o inasia ia Fekitamoeloa. Pe e toi lahi ange mea te tau Fekitamoeloa I he whanonga anga, koe pore I he whamiri, koe pore I he siasi, koe moe pore I he ngahi whatongia tau tonu, o tuku I ho tauma.
Kai tala hei te tau whaalawa i he tau wiwipe he tau mālohi. Ko hui hok mahulu atu he tau malawa. Nā moe kātoa e māmau tau mau e kai tene lawa wha matu uaki. Ka kei ha tala mahu inga, mo hako naki loloto mai he sāme. I longa e tangata mo whiwhine ku whalala ka kato ke o tuamo e ne wholofola. E mau pe honoloto o naia. O ka Fekita moha loa i he whanonga ananga, i he whanonga angani. Ko ki pōpoaki pe ia, o kou hau moia ke tuku i he api eikin. Tala monu ke minista pe mo e whatongia. Ko uhi koe katoa ngai kuna mo e fie au tau hau mai ki he apini. Ka koe ngahi whatongia, pe mo e ngahi lakanga, o ku hau mamohono pore. O ki ai hono ngahi langlangi. O ki ai mohono ngahi lo i mata. O koe ngā aue lahi ke whai. Pe au tau lawe i pe. Ka tau ka nofo pe ki he otua, mo ene toko ni. Mo e whakaiwi au whai e he lau maari e ka te tau tolu. Koe whakao si te tau ikuna. Pe hange koe me au tala mai he sā me. He kai ke tau teki, pe kai ke tau manawahe. O ka aongo mai, haongo i he whonua, pe tapa pe o mamani. Wakai kua tu teki a mamani, mo manawahe mo na wirifia. Whakapoloto e ngongo o ngā aue kowe o whai he kolonai mamani. Ka te utalat ke te mautolu. Koe tangata mo i whiwhine o tala mai he sā meni. O kuako ke whalala mo on ke o tua, mo ene wholofola. He kai manawahe ia. He kua smau honoloto, koe uhi, koe ne whalala ki a Sihova. Whatawang mo o tua, ke ne tāpu i kina ki mautolu. Malo. Ta malo lahi atu ki he samba fleo. Te tau hoko atu mua ki he tau polokalama hana hoko. How great thou art. Peka hiri e ka whaiha whakaloto lahi. He nephew o Sosio Utoikamanu. Ka koe songa ane o Fekita. Ka whikau te vita tapueruelo. Amen. Psalms 95 verse 3 says, "For the Lord is a great God, and He's the great King above all God. No matter what lies ahead of you, our God will always be faithful." Amen. When I know some wonder, consider all the words thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take thee home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow with humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art.
thou art, how great thou art. Taluai mo hila hakula manie, kie afio, na kie afio, na taluai mo hila hakula manie, kie afio, na kie afio, na kie afio, na kie afio. Tape mo a fio tua mafi i no tau loto ngā. Tape kat pou hame kau ma vika wahai maha uri mohu eki. Tape ke eki minista ki muri bea moe minista o tak mamata Fekitamoeloa tape ke siwa tape ke pure ako e kolisia tau tai, kau mai, kau taula eki, tau kau whakataha i he kātoanga whakapeta'i o e whiawhini. Whatapatu ki he whamili, whatapatu ki kau ngā lotu, ngāhi kau mea kotoa pē, tau whakatefua i he pangai o e whiawhikoeni, ke whai e whakapeta'i, whakamalo ke ofa ai o tua. Pe kou kore ke u whakamalu atu ngai whakatapu ko tua pē, ka tā mua moku ke u talangfua ki he polokalama o he whiawhini ke whai atu haki whakalotola. Ki mua bea hoko ki he whatongia ko lau monu mo lau koloa he whiawhikoeni ke u kau pe mo inasi he whatongia ma mafa mo mafa tuki o e whiawhini. Puke whainga maarie whai peha ki tala monu ke egnista Fekita u mahino ki he motuani ke whatongia ma mafa o ku whalala aki he pure anga pe mo e whonua ai ne afio ki ati koe. Whakatawange pe moe o tua, ke ne tāpuaki mo whakamonu ia, ke ne atuiwi, ki hea feitu ona, i ho o kauhi ho whatongia, ko ek minista o kabineti, minista ki muri, kau mai minista ki he taku mamata. Kau a te pe mua, mo e tala monu tau fo koeni. Whakatawange, mauha tau fo fia monu ia kai ngata be ho eiki ka umai kau fai kau ka pe ke te motol ko to apeu tau kau fataha i e fia fini ko e fatongia ko tuku moku ke fai haki whakalotolahi pena ku fononga mai na mau i ki pot fola pe wao tau to kamata e wau me ku lotu pe eki o mai hakupu ilea. Ma e kupu i fola te ka ke ma hakupu ilea ia. Pe kupu fola pe he senesi wa he uluaki wa he tahawa me si uluaki pe fola si hoba ga e palame. Hiki koe me ho fonua pe me he fare ho tamai pe me ho tupu anga ki ha fonua te whakaha ki a te koe. Te unofo mwe ki wholofola koe uieno e palahame. Whai atu, pe whai e lotu ai. Tangata eki pureaka se a tau tai, pe lawe mai e fo ilea. Lawe pe lotu
Fekita, Fefine, Falala o tua. Yang puke ki lea, pe hoko mai e tangata i pue whakau, ko te ose ne whakarolahi, mo ene same, vesi whakaotiri, Falala kia si hoa. Yang whakawheta i hau loto, koe fo i lea ia. Koe whakau, na e hui kia ia e palahame, hiki me ho whonua, tukuange whare ho o tamai, tukuange ho tupu anga, alu ki ha whonua, te utok whakahatu. Ka me bene whe mau he o tua, ko ha tangata whalala o tua. Na i kai ke aha, whonua ia, ke ange ha tua sila, ke ange ha hingoa o ha konga whonua, pe ko ha pureanga ke alu ki ai, na e whekau ke ne whai e u whailau ko no tukuange, o e tupu anga, o e whare, o e tamai, o e kerekere, mo e tuku whakaholo kai alu, pe kai ke anga whei tu uia. Ko me bena whe mau, ko ha tangata, whalala, o tua. Pe ke te au i he hoani, ko mea ia o whe mau e Tonga, ki a minister ki muri, ko ha whewhine, whalala, o tua. Mai ki whatongiani, pe au whakakaukau, ko whirieni, ai pare mia, pe ko whanofu, ene a whio, a Fekita, he hoko ko minister ki muri. Ka ko whakaukau, ka pau na e whiri, mi he kau mā oni ko he Tongatapu. Ha minister ki muri, ko hai nei e minister ki muri. Lahi pe kau ngai whakapure anga, ko sio sifa ispite, ko Daniela. Ne lahi mo ngai tui, pe lahi mo ngai kau e tau, kau tangata i he pure anga, ka ko hai nei e whiunga, mo e minister ki muri. Pea nofu, o whakalau loto mo loto, pea upehe, ka ia taha e to'o me kau, helo e Tongatapu ke minister ki muri, ko e palahame. Te mui he talanoa ko e palahame, tangata na e poto-potoi, he tauhiwa, mo e kau muri. Te ki wholoforo ka nau lau atu, ko ene whakaosia i hono whanua totonu. Pe hoko atu ene mo ui, nofu mo e kau muri. Hiki me whanua muri ke whanua muri. Hiki me whanua muri ke whanua muri. Ka koe maari e, he ne hiki holo, na e āsiri hono o wheina, e kau muri na nau whiohi. Na e monu ia, ai ngahi kakai, mo e ngahi whanua, ia e palahami. Na e hoko ene whiohi, whengawe aki, mo e ātakai muri na en iai ke monu iai mono le to whare. Tō maunga. Tō maari e. Kai ke hange e palahame ia, koe kau isileri koe na e ispite. Kai ke nau lata, nau whenga, nau malo i taha, ke nau mawahe ni ispite. Kai ke hangea e palahame ia koe kau isileri koe na i Pābilone. Tangi i nau tolo. Kai peke labha lotu ia, toki lotu peki saione. Kai ke hangea e palahame ia koe kuanga sio siwa. Hange koe na e whekolo aki pe mo e muri. Koe muri ia, koe tokotaha peke tai, koe tokotaha ke tuhifo. E palahame na e melino. Na e whe ofani. Na e lotu mo tauhi o tua kai monu i ai a hono whare, monu i ai mo otwhanua. Pau pehe, koe hae whakapuri-puri. O minister ki muri koe ni. Whoki mai ke fo i vesi koe ni. Koe vesi ia na kamata ai, e ne taka muri,
Fola si hova ke e palame. Hiki koe me ho fonua. Pe me he whare ho tamai pe me ho tupu anga. Ki ha fonua, te u whakaha, ki ha te koe. E whakapuri, he motu ani, karangi si hova. E palame, fe unga pe ai wharala o tuai. Ke hoko ai, ko ha minista ki muri. Ke hoko ai, o whakawhetu utaki, ko whare, mo ngahi whare muri. Pea ke tupu ai monu ia, pea ke hoko holo tu, ukai ko koe pe. Ka hoko holo tu, ko monu ia anga, nau tolu, te nau whengau e aki, pea mo koe. Mahalo pe, ko tahe uhinga, oe whalala o tua, i he potu wholofola ko eni, koe pe he, fe unga pe, ai wholofola ia, ke taki aki, ai whanunga. Pe kau e o tua, e palame, hiki me o whanua, ki ha whanua te utok whakahātu. Alo e palame, ke ia whanua pau ia. Mara e whihu ia ni ihi, ko whē ho whanua, na e talatu. E palame na e whanua pe ki he wholofola, ai o tua. Ko ia pe na e ngou e ai, ko ia pe na e mau kere ai, ko ne mea kotoa pēna e whai, ko hono whanua pe ia. O tui, ka iaha ki whakarotolahi vai, i hefe whini. Whanala o tua. Fe unga pe e wholofola ia, ai o tua. Whai e whiri o e eki minista, sei pe whakaukau ia motu antika ke whai e whiri ia. Nā whaiange pea whakatokangai e he pare mea pea mo he pure anga e matai koloa koen. Ai whiwhine whalala o tua koen. Koe uhi koe minista ke muri. Pea hoko whai pea hoko pea he maha koe whakatuku pea ai eiki. Ke au mai ki he ahoni o whemau he whanuaha minista ki muri. O ku kei hen tonu Fekita ka maa siua i Póulivaʻati pea i Tonga. Tau tui nai pe hepe. Ai whemau he otua i he kuonga e he palahame na e masiva tangata. Pea ne mau e palahame. Pea tamai ki potu wholofola pea ui, pea wholofola a Jehova ki a e palahame. Ko e palahame na kai kamata ia i hano poto, pea ka ane whalala o tua, na kamata i he hui, mo e whalala ki a te ia e otua. Nō tala monu atu. Whatawanga i he whalala kwhai he whanua, whalala kwhai he otua, whatawanga ki hoko, kwa minista whalala otua. Ahoni, mo e ka hauna, lewe e maranga. Amen. Pamalo lahi atu, tau hoko atu e tau pulo kalama. Pea kou tui o ku heni ai mehekitanga e toko taha pe o Fekita ku ne sikei la Maria Kalolaine katoa. Pea whamalo atu kalo ho o mai ho o whaiwhikau a whono mila ke ne hoko atu whai ai ki whakalato lahi hono hoko. E ahoko ia ma kauhiwa. Amen. Fatula wat. O eki. E whake tani minista. Tāwa mau ke whai ki fu ihiwa koe ni hu. Prahi ngoa pehe koe aho koe ia. Kai pe toha aho ia. Ngalo he tau mo ui. Lawa peke ngalo ha mea pe ia he tau ngai mo ui. Tau whanonga. Ka koe aho na e ala ia. Eki ka te ki tau tonu. Ka toki aho whakoloa ia. Pea pehe toha taha whauhiwa koe ni. Kai pe te ngalo he kumo ui. Alo.
pehe koe aho lai nane lave mai ai o ke lesi toki mahino ki au ai o fa koe na ke fai I ka vale eiki o Fakatapu atu hogule o I ho ofe kau aho koia Ake alamai dai Ika gingalo ia sisu E kumpo ui Aho ne upehe Koe aho lai Nane lave mai Ayo o ke lesi Mahino ki au ai o fa koe na ke fai I ka vale eiki ko Fakatapu atu hokule o Dama toe bendi koe Ko whaka Dawange mai pe Ogua uatu Ene whaka amu Koe ha Nai ha o Lau Aho moe po mo ene una loto ai tamai foha foki mai hau ki au mo mamai te o atu a e mo ui haua te a oa de ke mana vahe e te o atu I feel money eiki ko Fakatapu atu hokule o ki ho ofe kau he dama toe bendi Faka tawange mai pe Ogua uatu ene faka amu Koe ha nai ha o lau Io koe ha Nai ha o lau
Kole mua ke o whangat pe tala Fatafehi o sana whai. Kai puka whainga maali e koe ni ke talango fua i he whekau ko o mo koe whawhini. Wake au au kou tomua whakore whamore more atu ngā kou te unga. Nau rere mai au whai e pui akarolahi. Ia ulawe ai he ki whainga maali e ahoni. Ia ko whamore more atu. Ko whapapalahi ke o tu he hauhanga e kātuanga ahoni. Ka mea e pure ako se tau tai ka mai tiura malolo. Koe kuong whai ako. Ako salute ke. Ke maua e whawhini. Ka mai si kau whai whakau mo tobe ko tau kau whatahai e whawhini. Ka tau peke o talango fua. E whekau ko whai mau koe haun. Fekita ko wafongai pe family mataramu. Whahaware lea whakwhakawha e hon. O tangu tu pepe au whanongo. Ke ngahi wholawhola. Ko tui ka koloa pe ia moi ki o e whatongi e mamafa. Ko whalala ka te koe he pure anga pa ngone awhia. Ko tau whanua he ngai ahoni. O tau masiva. He mea koe apasia o tua. O tau masiva kakai. Ke nau taki o tau whanua. Ke nau whae whina ngalo o tua. O mau e poto o ia. Kau si ia nau whalala ke o tua. Pako tui koe lea whaloto lahi. O e whiawhini. Tau bea e ngahi ako naku o whai. E kau whai whikau. O e whiawhikoe ni. Puke puke e koe koloa ia. O e ngā ua te ke whai. I e whahatau koe ni. Mai ahoni u tau mua tau tolu kai angi muia i tau lotu. Ke tau mea au whemau. Ka koe tokone he whiawhini. Whataha me ngahi ako naku whai. Ka tau raha u whalala o tua. Ka tau raha u apasia ki o tua. Aku te angi mui ki he te lotu. Pea moi whola o tua. Pea ngau tui. Koe ministale lei. A te whakahoa te taua e te moi whenangalo o tua. E toka e au tua hono atu ene mama. Hiwi, e moi keresi. Mama whakata mai. Ke whakoloa ke e wheitu una. Taki ku koe whai. Ke tau koe. Pou whai ke paremia. Ane awhio. Pea nge koe tala noa mo historia o e whanonga e kakai isleri. Iai beha tui nā ne whae whina ngalo e otua. Pea nai tau ulu ai meri no mo i maoni o ni he whanua. Hapa upena iai ngai tui lahi. Nai awhia nau mo ui he tauhi aitori. Pea nai hoko i koe mara ia anga o e whanua. Ko mau amana ki ia. Fekita ke mau hoko he tau koeni. Koe kakai au turi fua. Ke whina ngalo e o tua.
Pai to ulu ai ta wa ki he fonua. Pe ta ula ve ai. O na mo ai. Ai ngā we. O na mo ho poto. Ho maheni ngā we. A ta kai. Kai mo mau pe o tua. Kai ne tofa tanu. Ai hala ma ngā we te ke whai. O wat pa mo tala monu. Ke ka o ngā we ko ke whai. Mea Fatafehi. Ka mai Tonga e whanau. Ka mai family. Tawang ke tau mau. Ka tau whakoloa. E ofa. Tōna ke o tua maki tau tō. Lewa marang kabla watu. Amalo atu ki a whanumila. Ta hoko atu ki tau polo kalaman hoko. Nofo i he mo uini. Pe tupuangi lewa e whainga mali e. E pasta pensimane ka wola. Tonga. Mahalotu tāpua ki maki tau tolu i e whiawhini. Pāka te ki toi ki hiwa pe koe ni. Manat ke te imna e kawai ki Israeli ki nā mawahe pa me ispiti. Pea taranga nā tolu koe whanua ku whanu e ua hohu pa moe. Moe hani. Te kei peke whakaatangi ai o tua koe sai niti e whanua. Pea koe ki hiwa koe nā manake pahoko atu. Koe whaupe au pa mokoa. Pea taim koe kou tau whetarake ai pa moe sai niti. Ko si isu pe whiunga tonu. Pea moe taim pe he. Moe awenga pea moe patongia e fuesia e nista e tau koe ni. Ko tui ko sisu, ko ia whiunga tonu kia te koe. Veitu ona, whampea koe ki hiwa koe ni, tā paki.
Te kai ke whahau ko e tau lotu, ko kore pe mo ai ki whainga maari e koe ni, ke whahau ata ki pōpua ki koe ni. Pea mo ki i whekau whakapalo fita koe ni, i ene whelawei, pea mo e whatongia ko hui ki ai he e ki e wheitu una, Fekitamoeloa i he aho koe ni. Koe aisea wahe ono noa, wahe ono taha mo e wahe ono ua, ka whakamatala ia ai palo fita ki he ngau e ki muri pia mo e take mamata. Whakapapalahi pe ka ku toik mea i pe wheito una mamani mono ngai palopare ma. Palopare ma a mamani he COVID tahi wā. Talatu e tongani ia i kai. Kai ke mauri fia mautolu ke COVID tahi wā. Ke hao pea tonga. Palopare ma mamani he immigration. Kumi ha whanua ke kumi hufanga ki ai e kakai. Talatu e tongani. Ko e motu e nia na e puna e mounga afi. To e tānaki mai he otua ia e whanua ki Tonga. Talamai pia mei mamani mei Afrika. O kuhonge a e whanua kai ke to ia Hawaii. Mahina e fiha. Talatu e tongani. Uhalo vai pia whanu e maunga sima. Fekita. Ko wa o mai a Isleri ki Tonga. Ka huia ia e whatongia o Tonga. Ke ta wa ki Isleri. O whakatatau ki he lau koe ni a e wholofola. Tuha ke ulo. He kua hoko mai ho mama. Ta kua hopo ke te koe a e koloria o sihowa. Vese ono wa ko mamani he ahoni. He wakai o ufi a mamani he pouri. Mo e pouri matolu a ngahi whahinga. Ka kotongani. Ka e hopo a sihova ke te koe. Pe e haa hono koloria i o funga. Pe koe ni rewa e tau ngau e ki muri mo e tau taki mamata. Pe e whanonga mai ani pure anga ki ho mama. Moni tui ki he malama ho hopo hake. Tanga ki ho mata o sio takai. O kunau tāna ki whakataha mo nau hau ke te koe. O ku hau ho ngahi foha me he mama o, pia ko ngahi o whewhine e whawha whakawakawaka. E ufi koe e a fufuunga kāmeri, ko e whanga kāmeri mui a miti ani mo e wha te nau omi kotoa me sipa. O ku nau whetuku mai a e koula mo e lai peno, pia te nau o ngoa mai a ngahi whakamalo o sihowa. Te omi koula ko e whetongi o e kapa, te omi siriva ko e whetongi o e aione. Pea ko e kapa ko e whetongi o e akau. Pea ko e aione ko e whetongi o e maka. Pea te whakotu ha merino ko hoangi. Pea moha whaito tonu ko kau ofisa. E whakaosi rewa ki he ki vesi uo ua he wahe ono no ape. Ko e ki isi i e hoko ko e toko afe. Pea ko e momo i me a ko e pure anga maa lohi.
ko au sihova te whakawawe ia I hono taimi. Ko ia bea e mau pōpoa ki talamonu, kau whataha bea moe si kau lotu hu fia o I whanua ku nau iheni, ke kau I he whakamooni, o ku tau whanonga tongani he aisea ono noa, ono taha moe ono ua, ke whakakato ai ngahi visone ko toa be ku o mai he otua. Ko anga ia e tala mamani tau hanga ki hahake, ka koe tala ko ia ai wholofola, tau hanga ki Seusalema. Iyo, tau tanga ki o tau mata ki ngahi mo ngā ku hau me wheho tau tokoni e ku mea sihova, ai nane ngauhi ai langi pia moe whonua. Mau tala monu atu, mea aisea ono noa ono taha moe ono ua, pia moe ui, whakatipro me tika moe ui, ai o tua maaf mafi, ke whakakato hono fina ngalo, ke tau lotu. E o tua maaf mafi, mau tala noa be ke awhiona bea mau maafana. Mau tala noa be ke awhiona bea ku ofo e mau mo ui. He ku te ai ko hawhonua, e hange ko Tonga. Ke he atu bea e alunga ia, o e otu whereni te bea mei maman lahi. Tala mai he ahoni e COVID tahiwa, talatu e tongani e kuna sihova. Tala mai mei mamani e ngahi pole whaka ekonomika, ka ku kei kaka beki olunga e misnari e ngahi siasi. Tala mai bea mei mamani e masiwa mo e tuku hausia kei kaipola bea Tonga. Whai katoanga bea e ngahi family. Koe haa ia, koe mafi ia e a Fiona. Ko ke osi whakanau nau bea e whonuani. Na koe ahoni e ku mau mawhana. He ngahi rika, ene awhi o tu Póulivaʻati. Ka e uma ai hatu I o Tonga. Ko e ngahi rika ke whakakato, mai whonua. Ko e visone ia, ke ave behono kakai ki he wani. Whawhetai e o toa, tala noa maari e ahoni, mo e ngau e whakatiplometika ne whakahoko e palahame. Whawheta, hoko mai e sisu kalaisi. Ko e diplometika laulo taha. De whawafonga mai a loto itani tiki mamani. Ko hi ko I kai ke hataha e sio I he wani mohono nau nau. Pia ke o mai e sisu kalais ke mau sio ai he wani. Whawhitai nai au mai e tahawalu o ua mo e tahawalu o no. Ai tala ko e o toa o ku tauhiki ai a mamani katoa ko sihova. Tari ai ai lotu e whare o e hou eiki kai o mai hau e whonua. Pea toki hoko mai a historia, tahawalu tolu wha, mo utui. Hoko mai a e tahawalu wha ni ma, tahawalu ono wa, tahawalu fitu ni ma, whaka ma whana. Koe ahoni, koe ua noa ua wa, malo e ke ofa. Kamata bea e tau koe ni, mo e tō mai a e uha lova I ke whonua. Ne whakataipe mai a e uha e lau maari e maoni oni. Paku ka e whonua whakalau maari. O ku paku ka whakalau maari e Tonga. Ka ku whie mau pe ke mau tokanga ke Tongatapu. Ka e lava ke whakatu maari e ai tapa kotoa pe o e whonua. Malo e ke omiha whonua whiunga mo e kakai. Maunga fua he mea kotoa ke inu pe mo kai. Ko e kere mahu e. Ka ku mau whawheta iai he ahu koheni ke I Tonga pe a Tonga. Tua e ka ngahi lotu e kua mua ki he kau whaif kau e ahu koeni. Ka e uma e family. Ko e mau lotu ia eiki. Whakakato ai visone ai awhiona. Ko e hae taimi kua ke whakata ia Fekitamoeloa. Ke ne au sia e tuunga koeni he pureanga o Tonga. Hoko beo tua ka ngahi aho e whakafo ou mai whonua. Tau whakahistoria e wanoa ua taha. Whakafo ou mai e taki o e sias. Whakafo ou e taki o e pureanga. Kau hipe ko e whakamu ke maulalaka ki he Tonga ku whakahoi fua ke awhiona. Whetukutuku ai whanua, tokanga ke sisu kai monu ia, ai koe ni mo e kahau. Tuak maulotu he ahu koe ni tāpua ke mai. Siu Utoikamanu, kai maa mele tupou pe mo e family. Tua e mau hapaya ka te koe tupo ahu me kai maa hou eiki. Mo e kotoa e kai ngā mo e family kua lonu kui Póulivaʻati ahu koe ni. Koe maure a pe ia eiki. Langi mo koloria ke a au peia. O au mai a Isleri,
Wau mai ai kolosio kāre ware pia moe whanua loto kua maha. Toe ni ki mau tolu ke mau watu ke Jerusalema fo ou. Ma wau sia ai palani hau ai a Fiona. Tofa ai hala whanonga ai wanoa ua ke ek minista ka maane potu ngawe. CEO ka uma ai kau ngawe ongo potu ngawe. Tuko tua ke nau mau tokoni pia me folofola ai a Fiona. Hoko ia koe mama ki fua whatongia aku nau whai. Taki ake mau tolu, toenga ngai whatongia ai aho koeni. E wafa beo sisu kalaisko alo, ko mau whamo ui. Amen. Ki mua pe tau hoko atu ki he tau proklama ko whetu kuanga whenga maari ko ni me taha e kau. Whawhafonga me he kulupulo tu fia ke ni whakahoko te whake ki mea ofa ko eni. Whakatulo atu. O kore ke u whamarmalo at pehe tala whatap kakata. Kua whake MC pepe ke whaiwhikau. Kai tūmua ke whaihono Moimoi atu. Ke whituna. Eki minista. Eki mea ofa. E kau lotu fia mai whonua. Ai au whamarmalo ai whituna. Ai ake mau talamanu e ko whai atu e whaiwhikau. Whawhonga atu. Sea, tai ni kuini. Peka whaiwhikau me ana blok. Koe kine lava mai. Peka whaiwhikau. Tari ai niu me tolu. Peka whaiwhikau pensimani Tonga. Me tunga whini mātua. Kau tamau eiki. Ko kau ngā lotu fia. E mau popo pese te te au ke wheituuna. Mo ui maa ni oni whai o tua. Ke whatongi au ke iai. Pamone more pe. Whaiwhikau. Tari ai niu me tolu. Ka tuku mua mea mai ke whake e tau mea ofa. Mai whiwhine o e aho. Malo. Goodness of God. Ki mo apea whakahoko ai mea ai ek minister tukuang kauhiwa. Te whakamanatu mai ka tek tau tolo ai goodness of God. Amen. Whawhetai ka Sihova heok lele ia heok tolonga tai ngatai ni alofa. Sa me te awhani ma vesi o nok peno no whalea. Og lele a Sihova ke mea kotoa pe. Bako ne whai whakatui e lave e ni ngai ngawe fulu pe. The goodness and grace of God is the reason why we are here this evening. If we were to talk about His goodness, e aho pe Paulinia, teki peke osia. Sometimes in life we are not grateful for His goodness and we don't even know it. Deuteronomy 3:22 says, "Do not be afraid of them, for the Lord your God Himself will fight for you." And that is how good and how great our God is. He will walk beside us. He will stand beside us. He will fight along with us, and no one can go against us. Just as it says in Romans 8:31, if God is for us, then who can be against us? Just remember, God never stopped being good. We just stopped being we just stopped being grateful. Amen. The goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand.
moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will see of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. 'Cause all my life you have been so good. With every breath that I am made, oh, I will see of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no others. I've known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I will sing of the goodness of God. So my life you have been faithful. Oh, yes, Lord. So my life you have been so good. With every breath that I am made, oh, I will sing of the goodness of God. Fatu eiki, oh, mercy kai liliu. Puke aho kunima I taimi e kuofo hake o e kutoko tohifo te uhiwa aki alelei o otua o fatu eiki o mesi kai liliu aho kotoa o puke aho kunima I taimi e kuofo hake mo e kutoko tohifo te uhiwa aki alelei o otua aho kotoa aho amato aho kotoa ahulua ho lelei I e kukei mau ai mo'u te uhiwa aki alelei o otua So my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am made, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Qua ngày phải mà đi coi đi
Tau hen ka tamo to ki pas mai mo. Ik minister kimuli ka matak mamata. Ona po Fekitamoeloa Katoa Utoikamanu. Malo. Tuk pe mua ke hufanga ngai whakatapu ko toa pe ko awhaki kai ata mo oku ke whai hano whakamalo ia ki mo tolu hono kotoa ho mo o mai e whainga maalie mo oku pea mo hoku ki whamili he whia whakoloa ko e ni ke tau kaunga inasi i he mea tokoni whakalau maalie whakawho ofa pea mo melio oi ahoni. Eiki tupou aho mee pea mo whanau mo makapuna aho eiki. Reverend Tongatapu taliai ni me tolu whaiwhekau Isapeta tutupou mo haa takilotu. Pa uto wabao mo haa tauhifonua. Mawhita uluafi pia mo haa matapure. Kau ngā kolis tutuku kotoa pe o e api ko wha i mata. Maheni pia mo yongo whaamili e tamai. Ti mote te kawha katoa kalasi o e tahiwa whawhitu. Mo e whae Fatafehi atalua mawhileo. Ki ok me tanga kalolaine katoa kalasi o e tahiwa noua. Pea mo e ku wongo whae o na takamuri aneti June night ki Mildura. Pea mo Cecily Julian Mansiu ki San Francisco. Mo e kotoa e whaamili he ngahi tapa ke heke o tongani pea mo muri foki. Ok mahino ke te au o kuiai ai tau mua pea me makatuunga o tau whakataha i he whiawhini. Ko e whakawheta ia ai tā puaki ka koe ui ai eiki ke uhoko koe minista i he kabineti o e paremia fili o Tonga. Honorable Siaosi ofa ki he waha wholau sovaleni ka koe hua kawa mei liku o e ahoni. Pea o kounga au pito ki a te au mo whamili ai whatongia ko fuaki. Pea o ko mai mo ngahi totonu mo ngahi monu ia makehe o mo osmea i kotoa pea. Neongo ia, koe whatongia mawha tuki ko huri whaki mai ke whahauko aki ai oski velenga i he mea kotoa te lia ai pureanga pea mo e whonua hangepe ne whai mai i he kohili o mea i pehe e ik minista malolo o i lao mo minista malolo o i paanga. Pea kua utari loto fie maarie ai ui ka koe pore kihelelei taha o e whakahoko whatongia i he tapa kotoa pē. O whakailonga i aki ai fuakawa ki whatongiani i he ahapule lulu ko eni ko osisi tua me iai. Neu whoki mai ki tongani a kosi wanoa wataha, hilia e ku takamuri he ngahi whatongia ngā oe whakadiplomatika ke heke, ha tau katoa nai hongo fulmanima. Hoko. Koe ngahi ngāue koe ni, koe taha o no ngahi makatuunga, koe whewhine i tonga au, kua upopou i whakawhanua, aia, kua mokoi, ki aia ene awhio, pia moe pare mia, pia ki mua ai, hangepe ne mea i ek motolu, o ku matuotu ange, ne ngāue, koe se vanit civile i he office palani, whare paanga, pia moe office ki muri, beko Foreign Affairs, he tau e wungu fulma ono, nai. Ko whatongia ko huri whaki mai, ko e whainga maari e ke whakafoki ki Tonga, Give Back to Tonga, ai ilo mo le rei ko toa ne wa usia, i he tau e mei whango fulu, tau te whuto ke taimi ne takamuri ai. Whamalo atu ki a mapha ano tau malolo, ko e to wako o ki te hina ko Agnes Emeline katoa, kalasi o e wafe, i he ne whakakato e ngahi whamatala na ne research ke te au, ke tokoni, ke to una i kai te nau meai, pena e anga whewhe, pena e whounga he ha, ai asi, ai whine motuani o kau, hi hono ka pasai o i whanua. Ka koe uhinga e ku lawe ki ai, e koe hange koe lau ai sa me te au whan
ni mā vesi hono hiwa, o kulelei a Sihova ke taha kotoa. Pea ko ene mesi o kā ia i ene ngā we kotoa. The Lord is good to all, and his tender mercies are all over his works. O ko whakamālo lahi, ke tau whanau hiwa, ko eni, sisu ko e whetu ngingila, ke ono whakahoko mai a hiwa, ke whakawhailoaki aki, a e ku whakahohaa he whiawhini. Heu ka pui pe, ai ki hiwa ia ko eni, ai ngahi au sia kotoa, ku au fōu ai, i ngai tau e mo ui. O ku i kai ke uhinga, na i kai ke iaha ngahi pōre. E koe nā tūla e o tau hala whono ngā o whonu he hake pia mo hifo, ka koe mea neu whakapapau i he ek mo ui, o ko ofa au pito ki he eiki. E nei te eki angataha ke ne holofa pe te ne puke mea te au a ene mesi. E he aha kotoa pe ok mo ui, nā ne puke au i hono au nima, me he taimi a hok whanau i o au mai ki he ahoni. Ne he momeniti o e kuofo he pongpongi ke taimi o kou tokoto hifo, ai ke umalolo pea ko ia te uhiwa aki, te urea aki, te ungawe aki ai lelei ai otua. Koe whewhe he koe aho kotoa ek mo ui, nai whaito tonu, he koe otua whaito tonu. E aha kotoa pe ok mo ui na ne omi ai lelei ta hama aku. Ko ia ai, ko eku maanawa kotoa o kou lava, te uhiwa aki ai lelei o e otua. Koe lea ia o hiwa, ka ko e whakamooni ia i a honi ko eni. O kua ofa hole o eiki, nā ke taki au i he awhihi i he ngahi pō whakapo uri ange whau, nā ke ofi taha mai pe koe. Neu ilo koe eiki koe tamai, neu ilo koe eiki ko hokau mea whawhare, kua au sia e lelei ai o tua. Koe lelei koe ni o ne tuli e ia au, pea koe ai o kua tuku hifo, vai a ek mo ui, kua tuku lolo, pea ufuaki ho kotoa ke eiki, pea kua tuli e au ke ene lelei. Koe lea mai e hiva ka koe e kua au sia ia. Whamalo atu ke ngahi lotu, ne mau whaima aku mo whamiri i ngahi taulahi, kua whawhetai, ki he whae tau pe koe season kotoa pe na e whakoloa ki au. Pea moe kakai, ne nau kau i hono langa ai tu unga whare whakalau maari e. Pea moe whakaisi no kua ne au sia, ai makamaile na e whae ai wi sone, pea moe palofesai, ka koe e ki pe tene malawa ke whakaau. Ofa ke tāpua kina ki mautolu e he otua, pea koe whakaamu i he aho whakoloa ko e ni, pea ope atu ki he tau ua noa uoua. Ke whonu monu ia, pea ke moa usia, ai nofo i he lelei ai otua, pea ke tau whakafoki ai langlangi. Mui gloria ke otua o i kai i he lea pe ka i he ngawe kotoa o whai o tau ni ma. Tu au whātu, malo. Ka malo atu ko ngā koe me e whaafofa whakahoko mai he Eik Minister Fekitamoeloa. Hau eik moe kāinga ko kore whamore more atu. Ko ilo i pē ko ngāri mauloloa e whiawhini. Ka ko kore pe moa ke whakaosia ki e tau polo kalama. Aia koe ni lavaia. Ko Póulivaʻati foki o ku me mei pēseti e hiwa nima o e nofo e apini koe kakai whiwhine. Pek whiunga pia no whakanofo. Ko ingaha ko ho mautou na mauki ngā vai vai. Hufanga Tongatapu. Pea koe ki Tongatapu o ku matu o tu o heni. Ko lau Tonga tuita tene whai atoha ki. Rea maki pōpoaki mo e toe ngai whamiri o nau i he tapa ke heke. Ko ia tukuan mo e whainga maari e koe ni ki a lau Tonga. Pea ka hiri ko ia. Koe tau lotu whakaosi e whakahoko he kauhiwa. Pea koe lava ia e tau konga ua ki. Ka teu e tau konga ua. Malo pito.
Kore ke uhu whangate ngahi tala whakatapu, ku oso no au whaki. Ka ata moku ai whainga marieni. Ke whakahoko atu, haki I lea. Peki mua pe ka mata e ku lea, ko whi whakamalo atu ki a te ki mautolu, ho mo mea mai, ke tau kau whakataha, he ou au whakawhetai, ke tāpu aki, ko whakainasi aki, a Fekitamoeloa Utoikamanu. O ko whi whakahoko atu ai, ha whakamalo me whaamiri I he ope, pe he e whoki ki he toenga o whaamiri hono kotoa. Pe a kātaki, te whakahoko atu pe I he rea whakapālangi. Today, I have the honor to deliver a message from the family who were not able to be here with us today. They are in parts of Tonga, Fiji, New Zealand, Australia, Hawaii, and the mainland USA. Dear Fekitamoeloa Katoa Utoikamanu. It is hard for all of us to imagine how throughout your life you have managed to continue to love us through our many and varied, sometimes very unwise choices. And yet, somehow, you are always able to see that every single family member, from infant to adult, was still a diamond in the rough, and nonetheless held immeasurable value and thus worth keeping in your heart. Our own words are inadequate, so we will borrow from your daughter's Instagram, which was a photo of the newly appointed cabinet. On Instagram, at It's Mel's Yo, and I quote, Cabinet Ministers under Tonga's new PM, Honorable Siausi Sovareni. And y'all, my mom is one of them. So crazy, so blessed, forever thankful. Y'all don't know how lucky I am to have a role model like my mom. Mele tupo, we do know how lucky you are because we all have her as our role model too. Thank you for the generous spirit we all see in your willingness to share both your mom and papa, willingly or unwillingly, knowingly or unknowingly, so they invest the same quantity and quality of love that you have. So crazy, so blessed, forever thankful, our sentiments exactly. Fekitamoeloa, from our humble but blessed grandparents, Fuao and Emeline Katoa, from Pangai, Navea, Nomuka, and Taonga, you have taken our family to heights that only God could have purposed and foreseen before the foundation of the earth. Thank you for continuing to carry the Katoa name with you wherever you have gone. And we think that Dr. Seuss was writing your story in Oh, the Places You'll Go, when he said, you have brains in your head, you have feet in your shoes, you can steer yourself any direction you choose. You're on your own, and you know what you know, and you are the one who decide where to go. You have made us all a part of your legacy that some of us, including Emeline Tuita, is thinking of extending her formal name on documents to Emeline Katoa Tuita, because apparently a lot of people on FB had no idea you were related, or perhaps could not believe that you were sisters. Some even will keep the Katoa name indefinitely, jokes to the second Emeline Akanesi. To our surviving paternal auntie, Kalolaine Katoa, thank you for your leadership in keeping our family together in spite of the loss of your 7 brothers and 2 older sisters, and for nurturing many mini-me, so that we can look confidently toward the future, knowing that God has in his infinite wisdom set up a purpose and future for the Katoa family that will not be denied, but will be fulfilled in God's perfect timing. Although we are not there in person, the fire in our hearts has been ignited by today's Thanksgiving, and we are grateful to see representatives from both Fuao and Emeline's family present with you on this special day. To our surviving maternal aunties, Annette June Knight, to Mildra and Cecily
Julian Mansiu to San Francisco. We thank God for the time He has granted that we can all enter 2022 with the knowledge that God knows the plan for our family and that these plans are for good and not to harm, plans to give us hope and the future. We are so very grateful to see family members from both San Mafleo and Ameria Veikune families present in person today. In the last quarter of 2021, we lost immediate members of our family, including Inoke Fotu Mafleo in New Gasa, Shone Hala Katoa in Portland, and 3 weeks later, Xiaoxi Vuk Mafleo in Hawaii. We remain grateful that God's faithfulness was evident in spite of the circumstances. Yesterday, we laid to rest 2021 and the journey that had it not been for God's amazing grace, we would not have survived. Today marks the beginning of a new season and the passing of the night with the breaking of a new dawn of high hopes and absolute trust in God. Fekitamoeloa, we have nothing to offer that you do not already have, and so because we can never have too much of the Holy Spirit and the double portion of the spirit of gratitude, we have requested a song that so reminds us of the special spirit that God has entrusted with you for our sakes. It goes like this. I wandered far from the fold where I was safe. It wasn't long till I found I lost my way. I cried with fear as the night began to fall. One more lost lamb, but I heard the shepherd's call. He left the fold to search out that one that strayed, left 99 for there was one to be saved. There on that ledge, one step would have ended all, but I felt the hand and I heard the shepherd's call. He saw my steps as they walked right into the dark. I went astray, I never once left his heart. That night long ago, how I still recall, when I lost my way, then I heard the shepherd's call. Fekita, we are grateful to God Almighty for blessing you with the shepherd spirit. Yesterday, we did not understand your inner strength and beauty and your extremely high level of tolerance of the questionable choices many of us has made. Today, we know that the source is your relationship with your God and your desire to reflect his character. Thank you for believing in the shepherd and the shepherd's call. Thank you for never letting us leave your heart, believing if the shepherd could leave the 99 for the one stray, you could too. We will never know this side of heaven, the sacrifices that you have personally made with your Lord to keep us in his line of sight always. For this we are forever grateful because you have given us a hunger for your source and a future in eternity. We hope that you will be especially blessed by this dedication, and please know that although we have not and many opportunities to express our gratitude for you, for who you have been to us, we hope you know the depth and breadth of our gratitude through this special Thanksgiving today. To honor our God and to give him back all the glory for your life of service to the kingdom of God and to the kingdom of Tonga. Thank you to everyone who made today possible. Ho'onga au pito. Tua ofa atu from all of us, mehe ope, and the few there today. Malo. Kamalola he tau pito. Pamili makainga ku whekawa ku tawa mai ki tau mui o e tau polokalama ki whiawhini. Whamalola pe mo whamore atu. Na pe o koupu ke mo taimi ka koe konga pe ia o alota maki ko pau ke tok mo ue ki mata ia fi ko e whiawhi. Ka ko tui ko mau i ta whaaki ko ia. Ka e whamalola he ka te ki motolu ko tau tala ke he konga ua e peheni. Ko ene hiri peni ko ki motolu he ta whaaki ko e mo me at ki whare. Pea mo tāpua ki e pe motolu ho o mo ilo i whare hena. Tu rima ko me whai wheka tāpua ki e atu e tau ilo a tau tolu he ta whaaki ko eni. Pea hiri ko ia. Ko e tau lotu tuku e whai aki pe ia e tau fo hiva ko eni. The master's call. O neke ui mai pe o tau eiki. Pea ko e tau lava ki he whiawhini whamalo at Katarina. Mo e tau kau live ki he whiawhini malo au
master's calling. Bow down while your knees still bend. Bow down while your knees still bend. The master's call. The master's calling. I don't wanna run or walk away from here. I don't wanna run or walk away from here. Bind me to your side, Lord Jesus. Bind me to your side, seeking though your eyes don't see, seeking though your eyes don't see the master's call. The master's calling. I don't wanna run or walk away from here. No, no. I don't wanna run or walk away from here. Please bind me to your side, oh Jesus. Bind me to your side. I don't wanna run or walk away. I don't wanna run or walk away from here. No, no. I don't wanna run or walk away from here. Just bind me to your side. Oh, no. Bind me to your side. Malo. Amen. Koe lava ia e tau polkalama. Whamalo lahi a tau piku. Whamalo koe lava me tau laivi. Tata ke kau tari te pire. Ke tau hoka tu lewa. Kai ke koe kakatoia o e oahu pia mo e polokalama i he whiawhio e aoni. Me e api ko Póulivaʻati ia. I he Hala Fatafehi ia. I pahu aia ko e polokalama pia mo e oahu ko e ni. Ko e oahu loto whawhitaʻi. I e whakanofa ko ia o Fekitamoeloa Utoikamanu. Ko e ek minista ia o e potunga au e kimuri. I kai ki ngata i ka ko e ek minista i pe ia ki e potunga au e takmamata. Pea pe foki ki he ko e whakakoloa e whiawhia e a ni. Ka ko e polokalama loto whawhita i pe. Pea pe whakatek mautolo e ka inga mo e whaamirio i kai ngata i Tongani. Tongatapu ni kai pe foki ki Tokelau. Kai uma afuka mo tolu e ngai whanua ko ia i tōpule anga. Mahino pe e tūkunga pe mai anga ko i whanonga anga e lockdown ni. Mo
whaampe ka pauna e ikai ke pehe ke tau kau whakataha kai ke hoko pea e mea ngau e koia o e whiawhia e aho ni ke lava pe o whakahoko hanga tonu atu pe ako mahino pe ange koe nei whakaikiki atu i ngahi o ngongo ai tau kei pe mo e tuunga koia o e whewhine ko ni ka ko whiri a kene hoko ko e me mipa e kapneti koia ai ekpale mea whao hua kawa me liku i he pule anga ko ia e ne awhio. Mau whamalo atu i ho mau kau mai pe a pe whoki pe mo i au au na tau whanonga mai ai. Kai malo ho mo mea mai whaka whawhunga e atu pe ak mau tolna e whai whatongia me Broadcom FM Broadcasting le te o e wha ema walfit poinima ko fuata levu tui fua kai o maa whoka alisiate tana tohi ko au katarina tohi mo mea.